Buat Pemandur Bosi. Saya tarik putus talinya, saya tarik putus talinya, saya tarik yang baik hati budinya. Pak Mangsur. Padi lulut si padi mayang, padi jerai tangkai ladangnya. Dari turut mandor bosi sedang disayang perteleman, sedang diturut sedang disayang perteleman. Buat RT Leman tuh. Bercerai muda RT Leman, apa rasanya RT Leman? Oh, wah. Keramat apa di Kali Angke? Sayur bayam saya tumisin, jimat apa memang mandor bosi pakai. Pak Mandor Bosi ada dia mah nggak yang nyawe. Halo, halo. Ayolah, mula-mulain tua-tuain. Nah, iya gitu. Demen nih, RT Basan. Ya, dewek mah. Jimat ayo, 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 Bang. Apa ya Pak Mandor pakai, aduh nah, tua-tuain begitu. Tuh, pun jadi rame. Ya, Rejan ya, kita gabung aja udah. Ya kalau siang dan malam saya tangisi. Buat Bapak siapa ini? Bang Buat Alek. Bapak Alek. Bang Alek biasa. Laju laju perahu laju, nih, laju sampai. Buat Bang Suryadi. Suryadi itu baru nyampe Suryadi. Biar lupa Bang Alek kain dan baju, biar lupa kain dan baju. Ayo. Jangan lupa sama lenong pakaian. Digoyang, goyang. Pakai sendal jangan diseret. Oh. Kalau diseret kena tanahnya. Saya kenal balik bukan mengeret. Siapa nih ngemodalin nih? Tambahin lagi. Bagian mak, biar 2.000-an kalau sekarung mah lumayan. Atuh iya. Biar dari gede ke kecil dulu kapan? Jimat apa Bapak Alek pakai, aduh sayang. Ya kalau siang dan malam Mama Lina tangisi. Oh. Asal kapas menjadi benang. Benang ditenun menjadi kain. Udah dilepas. Sampai ke Surabaya. Biar lupa balik kain dan baju. Bang Mamat. Kenapa, Mak? Ada untinya. Ah, untinya. Ah, iya itu encapan, encap itu main. Hah? Noh, RT Basan temennya songgel-songgel. RT Basan. Sama kayak kacamata RT Basan. Ayo apa? Suruh naik ya? Naik. RT Basan ya, temenin itu Bang Alex. Biar lupa kain dan baju Pak RT Basan. Ya kalau jangan lupa kepada saya. Oh. Pakai sandal jangan diseret. Kalau diseret kena tanahnya. Saya kenal perdebasan bukan mengeret. Oh, ayo Teh. Temenin saya kenal bukan mengeret. Terima kasih Teh. Ingin tahu rumah tangganya. Makasih Pak RT. Satu dua si kuda lari. Tidak sama kuda yang belang. Satu dua gampang dicari. Dari Sembung nyampe tuh tukang nyewer. Mana? Dimana coket tuh? Bang Aong alias Ari. Aong tuh di mana coket ada dia tukang nyewer. Makasih Pak Alek. Udah basah. Kalau Cikini dikondang dia Bapak Mansur. Mama Lina. Apa sayang? Jago sebut-sebut, lagi udah siap dia. Mana? Itu di depan udah siap. Ayo. Siapa? Biduan gak kenal duit kali lah, gue nggak disebut-sebut sekali, udah gue siapin. Jagur. Bapak Jagur. Nah, apa tadi kita cium tangan, nggak kelihatan. Maaf. Ayo kita single-single terus dia. Ayo Jagur. Kalau Cikini dikondang dia Bapak Jagur. Ya kalau badan begini meriang, Bapak Jagur lah belum nyawe. Oh, Piring pinggang sama ratanya. Bapak Jagur. Ayo Bapak Jagur. Oh. Bapak Jagur yang ngomong. Jagur. Nanam selasi di alun-alun. Bapak Jagur. Ayo, ayo Jagur, ayo. Saya ditinggal Bapak Jagur. Apa rasanya Bapak Jagur, Bapak Jagur? Saya ditinggal apa rasanya? Makan nasi Bapak Jagur gak mau turun. Bapak, ayo. Pak. Tiup suling berbunyi bangsing. Bangsing ditiup Ayo, berpatah-patah Bapak Jagur. Tidur miring rasa di samping bos-bosin. Buat kode Ayong yang dari Sembung, mana dia? Ngayong alias Ari yang dari Sembung. Tengah ngarep pada Ayong. Cokek. Ada kali lecek-lecek. Jangan di sinar baru aja dewek deh. Saya tarik putus talinya kode-kode ayo. Mana Bapak Jagur? Itu. Ya kalau saya cari-cari mana gantinya. Oh iya. Padi lalut nona di padi maya. Makasih. Apa? Ya kalau padi cerai padi lalut abang kita memang padi mayang. Oh ya deh, aduh kawan. Padi lulut padi mayang, ayo padi cerai tangkela dagang. Bos kita masih ada. Kalau sedang diturut bos kita sedang disayang. Kalau putra muda memang apa rasanya? Pencuri muda memang apa rasanya? Ini pengen kenal namanya siapa? Bang Herman ini. Sedang diturut. Herman satu lagi. Sedang disayang. Ayo deh. Bang Laris, Bang Herman. Bang Laris. Kalau bercerai muda ya di kita kawin lagi. Ayo. Tarik Mama Lina. Kerabat apa di kalian ke Bang Herman? Sayur bayam, sayur tumisin. Jimat apa memang Bang Herman pakai? Jimat apa Bang Herman pakai? Siang dan malam saya isi. Bang Herman. Cipira ada buahnya layu. Jambu hijau jatuh di tanah Bang Herman. Kalau dipikir Bang Herman jangan terlalu. Bang Herman. Buat kode ayah ade nih, kode. Aduh, bikin dua baris. Ini mah kode dilebain mah. Kode-kode nih dilebain. Kalau dipikir jangan terlalu papi saya. Oh iya papi saya. Itu mah udah kokoh. Iya kalau memang jodoh Pak Herman masa kemana? Oh iya, ayo. Dilulut memang si padi mayang. Bang Suryadi, Bang Padi cerai memang. Bang Suryadi. Adanya. Tadi udah nyampe. Punya pohon duit. Sedang diturut Bos Hadi memang sedang disayang. Sedang diturut, sedang disayang Bos Hadi. Kalau bercerai muda memang kita kawin lagi. Tiga. Ai minum kopi memang mana gulanya. Si asik. Kalau baik-baik saya bilang memang diminum juga. Kalau nurutin hati memang sama gilanya. Tanah tinggi memang saya paculin. Buset rajin amat. Habis. Buset tanah tinggi gue pacul. Kalau Neng pergi kemana Bang Yadi, saya susulin. Repot. Tarik Bang. Oh Bang. Tanjung Burung Kampung Melayu. Kain boleka. Bos Yadi mana nih? Yang punya pohon duit. Tapi Adi. Ibarat burung Bang Herman di cabang kayu. Ibarat burung di cabang kayu Papi Adi. Mau dipikat terlalu tinggi. Papi Adi. Buat RT Herman, RT Leman. Ramada apa di kalian ke? Sayur.